Жылдам хабарнама Тамара Дүйсенова әйелдердің жинет жасына байланысты хабарнаманы хабарлады. Сәлеметсіздер ме достар? Бізге жазылуды және ең соңғы жаңалықтарды көргіңіз келсе, бізге бір ғана лайк түймесін аямаңыздар. Тамара Дүйсенова әйелдердің зейнет жасын төмендетуге қатысты ұсынысқа жауап берді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова әйелдердің зейнет жасы әр бала туған сайын қысқаруы керек деген депутаттың ұсынысына жауап берді. Министрдің айтуынша, бүгінгі таңда азаматтың зейнетақысы еңбек өтімі менен табысына қарай есептелінеді. Бізді тамашылауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.